Halo guys, kali ini gue mau share terkait upgrade RAM gue. Dimana kalau yang video pertama itu 4 GB, sekarang gue upgrade lagi menjadi 16 GB. Untuk RAM-nya sendiri gue beli di Tokopedia, tokonya yang sama. Karena kalau gue lihat dari yang video pertama itu performance-nya bagus. Dan kalau mau beli, gue kasih linknya di deskripsi. Caranya sama ya kayak video gue kemarin tuh, dibuka bagian belakangnya, terus kan laptop gua tuh gampang, jadi langsung kelihatan tuh ada RAM-nya. RAM yang 4 GB itu gua ambil, terus gua ganti lagi ke 16 GB. Nah, ini langsung terkonek ya. Kalau di CPU Z kelihatan tuh 12 GB, jadi 4 GB bawaan, 12 GB yang gue pasang tadi. Kalau dari task manager juga kelihatan langsung, itu ada 16 GB terpasang. For your information, video ini dibuat 1 tahun yang lalu, jadi gue udah pakai RAM ini selama 1 tahun dan nggak ada kendala apa-apa selama tahun ini, jadi menurut gue worth it sih. Oke, sekian video gue, terima kasih.